Quand on est un herbivore de 35 kg de muscles, rien de tel avant d'aller travailler qu'un copieux repas de végétaux. L'émail de ces incisives, qui poussent en continu, aussi tranchantes qu'une bonne hache, contiennent du fer qui le renforce, ce qui permet au castor de prélever les parts tendres des branches, tout comme d'abattre des arbres de plus d'1 mètre de diamètre. Les pluies obligent les castors à entretenir et préparer régulièrement leur barrage. Pour ce juvénile, né l'an dernier, c'est l'occasion de mettre à l'épreuve ses compétences en ingénierie hydraulique, apprises aux côtés de ses parents. Son travail consiste à enchevêtrer des branches sur le haut du barrage, puis à colmater les interstices restants avec un amalgame compact de feuilles, de pierres et de peaux. Ce premier barrage réparé, le juvénile passe au suivant. Doté de pattes palmées et d'une puissante queue qui lui sert autant de gouvernail que de propulseur, le castor est un nageur hors pair. Il y a quelques semaines, sa femelle a donné naissance à 4 castorins. Quand elle allaite, lui et son juvénile se relaient à son chevet pour lui apporter de quoi manger. Déjà sur leurs pattes, les castorins réclament maintenant plus de place. Soucieux de sa progéniture, le mâle s'exécute et réaménage patiemment l'intérieur du logis. Un chantier de hutte commence par un amoncellement de branches habilement positionnées les unes par-dessus les autres, jusqu'à former un tas à fleur d'eau. Le castor creuse ensuite sous l'eau 1 à 2 issues dans le dur de la berge pour atteindre l'intérieur de l'édifice. Une fois dessous, il ronge et excave le bas pour obtenir un premier espace, le seuil, puis un deuxième plus haut, qui servira de chambre à coucher. Le tout équipé d'une cheminée d'aération. De l'extérieur, il calfeutrera les trous avec de la boue, des feuilles, pour assurer à la hutte une parfaite étanchéité. Arc-boutée à la berge, telle une place forte à la Vauban, la hutte abrite le couple de castors unis pour la vie. Ainsi protégés des assaillants et des aléas du climat, ils enfanteront chaque année de 2 à 4 castorins, qui resteront 2 ans avant de partir fonder leur propre foyer.